Общественность бииргэ үлэлээһинэ сомоҕолоһуута дьиэ кэргэн бигэ туруктаах олоҕо. Маннык сананан салайтарар общественнай түмсүүлэр форума Уус Алдан улууһугар ыытылынна. Нарыйа Бочкарева материалыгар. Кэлбит ыалдьыттары Мүрү нэһилиэгин алаас хотуна дьахталлар общественнай түмсүүлэрэ арыылаах алаадьынан айах тутан көрүстэ. Форумҥа Саха Республикатын Общественнай палаататын, профсоюзтар федерацияларын, Бүтүн Россиятааҕы ийэлэр общественнай хамсааһыннарын, Дьахталлар сойуустара уонна да атын общественнай хамсааһын бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн кыттыыны ыллылар. Бу киэҥ ыҥырыылаах форумҥа дьиэ кэргэн үтүө үгэстэрэ туруктаах, оҕо-аймах көмүскэллээх, улууспут сайдыылаах буолуутугар туулланар общественность киэҥ араҥатын иннигэр турар боппуруостар тула кэпсэттилэр. Маннык форуму биһи тэрийиэхпитин баарбыппыт ыраатта. Улууска общественный совет тэриллиэҕиттэн, онон билигин тэриллэн хомуллан бу түгэҥҥэ буолбут олус үөрүүлээх уонна биһиэхэ манна бүгүн республика общественнай хамсааһынын сирэй салайааччылара барыта кэлбиттэрэ бу почти бу форумутун таһымын өссө үрдэтэр дии саныыбын. Күн бүгүн Уус Алдан улууһугар уопсайа 160 общественнай түмсүү баар. Бу түмсүүлэр улууска ыытыллар араас хайысхалаах бары тэрээһиннэргэ сүрүн күүс буолаллар. Бу Уус Алдан улууһун ылан көрөр эбит буоллахха, манна дьахталлар араас бэйэлэрин интэриэстэринэн уонна баар проблемаларынан түмсэн үрдээх иллээхтик, эйэлээхтик эн-мин дэспэккэ көхтөөхтүк үлэлээн олороллор. Ити үрдээх үчүгэй суол. Итиннэ этиэххэ наада, хас биирдии түмсүү бэйэтэ туһунан сыаллаах-соруктаах уонна ис хоһоонноох. Онон буоллаҕына итиннэ киирэн үлэлэһэр киһи дьиэҕэ олорон хаалбакка, аҥардас бэйэтин эрэ туһугар буолбакка, бу дьон-сэргэ туһугар дьүөгэлэрин кытта бииргэ санаатын холбоон, билиитин-көрүүтүн холбоон уонна саҥа дьоҕуру, дьарыгы ылан, кырдьык даҕаны бу төрөөбүт улууһун бииргэ олорор, үлэлиир-хамсыыр дьонун-сэргэтин, ыччаттарын сайыннарыыга мин санаабар сүрдээх улахан кылааттарын киллэрэллэр. Эбиэттэн киэһэ биһиги күүспүт сомоҕолоһууга, дьахтар мындыра ситэриэ сайыннарыа, эр киһи олоҕу хамсатар күүс диэн темаларга секцияларынан үлэлэр ыытылыннылар. Манна сүрүннээн нэһилиэнньэ киэҥ араҥатыгар правовой билиини тарҕатыыга, олохтоох бэйэни салайыныы уорганнарын үлэтин хонтуруоллуурга, чөл олоҕу пропагандалыырга уонна да атын боппуруостары дьүүллэстилэр. Форум кыттыылаахтара общественнай түмсүүлэр нэһилиэги саамай хамсатар күүс буолалларын бэлиэтээн туран, инники өттүгэр биир сомоҕо буолан, биир санаанан салайтаран, нэһилиэк таһымыттан саҕалаан, улуус общественнай сэбиэтин кытта биир ситимнээх үлэни тэрийэргэ резолюция ылыннылар. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.